Deimlad ar ogli torri gwair yn yr rhan neu bore dy ben blwydd. Dim ond un edrychiad sy'n datgan dau i dynnu ddillad yn trafodiaeth, y brin cyfieithiad a danfod gwahoddiad erbyn caniatad. Un noson am ar ysfanol, fatha creu tan oer yn y geia, a dwan ni'n gorwedd fel cysgol mis Hydref yn nefoedd mewn noson o ha. Peder cornel y llawr dawnsio i lawr drwy loriau clwb i far bach i gyd.